Hello, my people. Now, well done. I go there. Another story don happen again. No, this one not good at all. I feel so sorry for the man, though I don't know wetin dey happen. This one come be say na UK the thing for happen for the area wey dem dey call Dagenham. E don happen say husband and wife, they say the man say him and the wife, they don dey get katakata for a very long time. Say the wife dey treat am like house help, house boy for the house. Say they no get the time wey be say the two dey enjoy themselves. Say na so so quarrel dem dey quarrel, say na violent marriage. Say the wife dey even dey slap and dey beat him. Say him dey always dey avoid all those kind of things, maybe say e no happen. He say wetin just happen, say him just dey come from work, say him go work, na night work him go, so him just dey return this morning. As he just come back for work, na him another wahala come start. When e come be say him with the wife wan come dey exchange quarrel again, dey exchange words, na him come decide to call police, maybe make the police for intervene. He say as he call police, na so the wife too quickly carry her phone come call police. When police come come, una know say for abroad here, na women dem dey always dey say na im dey the right part of the law. E come happen say as police come come, dem come tell the man say make he pack him load comot for the house, make he leave the woman for house. Una see say for outside, una see Ghana must go bag and one television wey be say the man manage pack comot for the house, make he go find where he wan stay. The man come use the mouth talk am say he no know where he wan go, he no get anywhere to go. But the only place where he go fit carry him things go na where him dey work. Say make him go see, make him go try put the things for where him for dey work. Say he no get where him dey go. Say at the moment now, him dey stranded. So one of the reasons wey I dey make me dey show this video be say, in case una know this oga wey be say I dey show for this broadcast, so if una know person wey know am, if una know anybody wey be say go fit still be of help to am in respect of accommodation where e go fit stay at the moment. Him dey for UK, for Dagenham. Na him be the wahala, so him don come cry come out say the wife don end up don succeed to push am out of the house as dem don come call police for the situation, because na him prefer call police, because make the police intervene for the situation, probably to try mediate or try see if he go fit settle them. At the end of the day, the woman sef call police. Police come say make the man comot for house, because na wetin dem dey always dey do be that. But right now, he don dey stranded. Though he dey talk for the video say he happy say he don still comot for the house, because the relationship for the house e no good at all, say na volatile situation. So the elderly man don come comot for house. So the situation wey you go dey face this time around, e go be very difficult one. This time around, wey be say na COVID-19 period, wey be say people no wan dey accommodate anybody. And this time around, wey be say na even we don dey enter winter period for United Kingdom now. E don dey enter winter period, we dey spring, so the weather don really cold. So for this kind thing to come happen to this man for this kind period, e really dey difficult. So for those of una wey be say una know the man, if people share this broadcast, anybody wey know the man, wey know say go fit reach out to the man, he know am, make e try reach out, make dem see whether dem fit assist the man, as e be say dem don drive am comot for house, you know. So the instruction from the police say make him leave the house, and by law, he no get right to come back to the house to come do anything, except say the police, the wife don give am, don go contact the police to say he want make the husband come back house. But from the way things be, e be like say the man sef, he go even prefer make he no go back to the house, because he don already talk say he go get rest of mind as e be say he don comot for the house, because e be like say the thing, the marriage wey dem dey, e no really favour the man. E be like say peace no really dey with the man. Una go even see the elderly person wey be say e don even mature reach like this. Make una see the load wey be say e pack comot for house wey be say e dey, and e come even make us know say e dey pay for the mortgage of the house. For people wey be say no understand wetin dem dey call mortgage, na the kind money wey be say you dey pay to government for the house wey you get, so that after a very long time wey be say you don fit pay the money finish, the house go come be your own. So na you go come get the property. So whatever you choose to do with the house na your own. If you choose to come sell the house, make you make money for inside, go rent, that is fine. But But if you choose to come stay the house, that one na still your own business. So he don come talk say he don dey pay the mortgage of this house for a very long time. Yeah, so today is the woman don come drive the man comot, which simply means this man go need to start all afresh. Na the matter be this. I really feel sorry for this man, really, really well, because e dey very difficult to see who go help you for abroad, for Europe. Like a slave at home. Difficult. So nobody wan accommodate. No be say they get so, because everybody for the Europe sef, police realize that she's lying. Management life. So na everybody dey and police asked me to pack all my stuff. Na only few people wey be say dem dey do extraordinary things wey be say so with no destination at the moment. I no wan put mouth. So I'm taking all this stuff. Na dem e dey easy for a little bit because I just finished work this morning. I haven't slept. She started again. E still get the opportunity to get avoid any problem, to avoid any job wey be say dem no many like that wey get good job. So that's why help themselves. Police na him come still dey. My people, na the matter be this. For those of una wey una know say una know the man, wey una know say una fit reach one or two persons wey be say go fit assist the man, abeg make una try. Abeg, I go appreciate if una fit share this broadcast, make e reach a lot of people, make dem see as dem fit still help this our brother. My people, una well done, una good day, una bye bye, na God go bless una. Yeah, today is 14 October 2020. Yeah, the day that my wife, she tried to, you know, make a domestic violence on me, and she's been doing this for a long time, like a slave at home. So I called police, she too called police, but later police, you know, police realized that she's lying. So, and the police asked me to pack all my stuff. Now I'm waiting for the cab to come. So with no destination at the moment. So I'm taking all this stuff to my working place first because I just finished work this morning. I haven't slept. She started again, and to avoid any problem, to avoid any criminal problem. So that's why. So police, you know, just left now. So this is our house. So this is all my stuff. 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 And then this is our house. This is our house, 21 Second Avenue. 21 Second Avenue, Dagenham. So, yeah. So today is the 14th October 2020 that I left this place now because of her violence towards me for a long time, because of my status with her. She's always said she will implicate me, she will put me in prison, she will make me lose my license, blah blah, all the time slapping, whatever, many abuse, you know, like a slave in the house. I can't bring any friends in. And I'm paying the mortgage money for her every month. So upon I clean all the house, everything, but this woman, I don't know whether she have a mental trouble. I don't know. I don't know what I do for her, but I'm happy that the police take me out because I'm trying this thing for a long time, you know, to be out from this house, but I can't do it by myself without the police. So I thank God that police came. So I'm free. I'm free. I'm free. You see me? See, I haven't slept. I finished work this morning, 7. I got my around 8:30. See, until now I haven't slept. See, this is all my stuff. Even I see there are a lot of my stuff inside, but I left it because of the cab. You know, it would be too much. But I gave her the rest. So I don't know my destination for now. Nowhere to sleep, nothing. I'm homeless for now. But I don't know what to do. Waiting for the cab. So this is my stuff. Thank God. So this is all my stuff. Yeah. This is a car. This is a car. So, I thank God that I'm free today. I have peace of mind in my life. This torture from this woman is too much. It's too much for me. I'm like a slave in the house. All my high blood pressure all the time. I thank God. Glory be to God. I'm hurt. The presence of the police. Thank you, Lord.